Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Lumbajong kangsaiji arat atum kejun alang kadure. Vothung Aje along Karbi Anglong District Mahila Congress Committee pen tor amei kebipon. Chirelangso LP School non puan ta kangpu theklongle pinlang. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Korkanthi constituency keparlo along Chirelangso LP School non puan ta kangpuji angring kave ajok havar arat atum pen than kuru atum aphan arpu pen che-o nangji pu kehang padopon. Lakha 14 Korkanthi constituency along kedo Chirelangso LP School kangpuji angring ave pinlang. Labangso school lo thanbang mate than kuru atum amek jangchot ta achiklo chonvang bainong longbom. Lasonsi lo charli a-osomar atum arnivang ta school ahem pale nak titi lapusonsi havar arat atum nangchethandun. Lo kacharli henlo akenangsot nai bonsitame ladak Chirelangso LP School along ke coronavirus avor dolang pusi lo thanbang mate than kuru atum rong arlo vangvesi osomar lapen api apo atum kematha kesung. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council Education Department along klembangphu bangphi atum mate Karbi Anglong Autonomous Council along Education EM atum labangso school along aphan langding poma, labang kethom lo thanbang atum aphan non prapjin pen than kuru arpu pen ingthan pon nangji pusi rat atum pen choningri pon mate kehang paso pon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Lumbajong constituency keparlo Disakedeba polling station angkang kejun alang kemesen avarsai kave ajok havar arat atum pen Team Karbi Anglong atum aphan kemesen avarsai kepiponji aphan kachiningri pado. Lakha 18 Lumbajong constituency keparlo Disakedeba polling station angkang Kramsahidi, jasemet Thon Killing, Sarthepura pen danglok ongdung arat ningkreng apor nilo kethur ahut ringwell ke aphi alamlo dongcham alang anta kethepji angring do. Pinpur ponme lahai arong kaboche barim ha ningkan 1930 British areng kelok akai ahut kedo arong barim lo. Langhelo echethe bonta labangso arong along ke non puan ta kejun alang kemesen kave lapente sorkar atum nangpanungkuk ke ningdukpik alamlo pusi pherangke khamridam ahut nangpachinidun. Jongdam me Diphu rongsopi ke ladak Lumbajong si dolo bonta Diphu rongsopi ansi Lumbajong ke chingthur chot. Diphu pen kilometer 5 pen angtan an ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur kelong nangji an ateng longponpe kejun alang kave, kacheleng atovar kave, keso kachelang ahem kave, lapen block pen keronpon ahemso anta ketangte si onglang pusi cheroktok arat atum ningjepon. Lasi Team Karbi Anglong kejapon man pen kedo CEM Tuliram Ronghang aphan kelang kapachingbar petji aphan ta havar arat atum choningri padopon. Ilo nelitum lason bom ke. Nanglitum pine block aso aphan pine ring kehangdun pine son avedet ma? Athe mane hang kehang bomlo, hang bom setame bang nangpipe. La election si ako ke ajat akesung ta netum nangrap pu. Ali puno mate lang kejunve puno ring puno vel ring ver nangpipo. Anke dongkor setame netum nang-e pu pu. Setame nangpi vangve akethe atum. Hala longle ako ke election damde ako vote jokje ako ke to. Ajat seta ajat akesung ta netum akethe atum netum nangpipo, sorkar pen nangpipo pulo setame nangpi masi nangpipe nelitum arong ana ke. Accha, labangso alangtum ke la non ningkreng ahut thema thepthe ante? Theplo. Te la lang ave la non ako chalo mo barikha lote di nilo barikha ta nanglelo te anke la nilo lote avelo lake lang avelo. Nangtum nang kejunpo ke ante so alang ke? Jun athai avelo, dong bethe si nelitum ke dong alang alung si pu jun mandelo. Lang di. Te nangtum laso aphuthak non la Team Karbi Anglong CEM aphan kopine kachiningri do ma? Do ke dolo, do setame nelitum chiningri dam setame long masi longledet alamlo, nangpi masi nangpipe. Lang di. Manja pen birta pangdakon Sonjit Tisso, News 24 Karbi Anglong. Lakha 16 Nomati constituency keparlo Vothungaji ahithi along Karbi Anglong District Mahila Congress Committee atum pen chepatirpi ponsi amethang asai hem along tor amei kepadopon. Labangso tor amei along Karbi Anglong District Mahila Congress Committee meiphu Rina Beypi, chunmeiphu Dipali Rongpipi, chunbang Kanan Ingtipi, Renuka Tissopi, Omphu Rongpipi, District Congress Body meiphu lapen Karbi Anglong Autonomous Council ex Medical EM Ashok Teron atum chetongdun. Nomati Mahila Congress Committee meiphu Phudang Kramsapi pensi mei charipon. Bang 200 sose so-arlo atum bangso tor amei along chetongdun. Jasemet labangso tor kedengpon lake non kevangji MLA election along Congress asong chepahaiponji aphansi labangso tor dengpon. Lapen labangso MLA election ke Congress si haipo athe so-arlo atum le patirpilote haivekji puta Rina Beypi pen pachinipon. Non BJP gov kedo ahut hormu hortar anam keso pen jenglok kaprek kaprek akesung chetong nang. Laso sorkar ke Sabka Saath Sabka Vikas kali, laso sorkar ke Sabka Vinas pinaklo puta ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Ashok Teron pen pachinipon. Nomati along abangke Congress ke kaita ingtangpik, laso proman ke non kalilo, lasi pini abangke aproman klangdaklo, District Mahila Congress pen tor program kevang, itum dam Nomati Mondol office along, lasi non to amuluk theklonglo, je non pini aproman klangdaklo, je pini prai 200-250 mohila atum dak chetong, ahem akam arit chibikok pen dak Nomati mohila atum Congress aphan pangtang aphan. Atau ephrang kevangji assembly election, BJP atum kechokche, BJP atum sorkar chokche, kachomatha chokche, halaso proman kepaklangji aphan ke pini dak Nomati Mondol mohila atum pini paklangdaklo. Athe pi apot ma, pini non BJP asorkar kechokche, paghor along damlo pulote mohila atum amekri brudet chiru nangkok pi apotlo, bostu bahani ador oso, osomar aphan, apei apo aphan, asomar aphan, enang akeme ahan, akeme a-ok nangpilongle pilongle, athe bostu ador oso ajoine pen pini mohila atum chiru nangkoklo, ekmatro BJP asorkar. Laso BJP asorkar dolo pulote mo aphi abangke Ohom kali, pirthe adang ta laso monit atum virdetji. Lasi pini aproman klangdaklo je Nomati Mohila Congress pen abangke non ephrang kevangji assembly election abangke Nomati pen ke la BJP ke lake ekdom pura lake out lo lake, avelo lake, amen amen to vang un-elo. Athema klangdaklo, non langdam ma, job card ajoine pen, IY ajoine pen, bidhwa pension ajoine pen, BJP dunde pulote bidhwa pension pipe, old age pension pipe, job card pipe, komane jongsi Congress amonit lo pulo tangte aphrang abang BJP along surrender nang hala. Latrine ajoine, IY ghor ajoine, aphrang aphrang Congress sorkar do ke lapu abang kali. Ta non laso sorkar abangke Sabka Saath, Sabka Vikas pulote kopilo. Tane Sabka Saath, Sabka Vikas lo, Sabka Vinas lo non labangke. Sabka Saath kali lake binaskari lo non abangke. Lasi non abangke, laso sorkar abangke klangdaklo, binaskari lo, langdam ma non, job card ave, IY ghor ave, sakuri bakuri ave, kedamtang atum medical college. Tenarong pen birta pangdakpon Chinthong Ingti, News 24 Karbi Anglong. Pini birta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.